Coba pikirkanlah mati masuk kubur. Ayo. Mun pikir-pikir kita nih dan kebanyakan dosa nih, mudahan syafaat aja lagi nih. Asanya mun kita nih orang dunia bisa bangkrut saku masuk akhirat. Karena memang kada terpikir tang hidup untuk akhirat ini kada terpikir. Nang terpikir tuh hidup sadan dunia. Itu jadi utak kita. Padahal kita sembahyang duha sudah, tapi hendak sugih. Nah itu kan utak kita. Padahal kita bertahajud supaya hidup nyaman. Hidup ini nyaman, tenang, mencari tenang di sini, mencari nyaman di sini. Kadada nang bujur-bujur tenang dan nyaman ialah ketika dekat dengan Allah. Artinya dekat dengan Allah, dekat dengan akhirat. Artinya dekat dengan akhirat, siapa aja nah hendak tenang, satu aja rumusannya, jangan hendak nyaman di sini. Bila tahu kada hendak nyaman di sini, jadi nyaman lawan sakit itu kada apa-apa lagi. Nya kada hendak. Tapi bila menghendaki nyaman di sini, tunggu sakit. Percaya aja. Bila kita hendak nyaman di sini, waktu belum datang nyaman, sakit kada, merasa sakit. Tapi bila orang akhirat nang hendak nyaman di akhirat, sakit di sini kada terasa. Kenapa? Dihakuminya. Kenapa jadi dihakuminya? Ini hendak akhirat, jinya kada apa-apa di sini, yang penting di sana. Biar aja rumah di sini halus, asal di sana gonol. Kenapa jadi kawah hidup bertahan, rumahnya halus, orang kawanannya sudah sugihan, kawahnya bertahan hidup biasa aja, kada gengsi, kada supan, kada merasa kalah. Kenapa? Inya ada besi pedoman semangat hidup, kenapa? Hubbul akhirat di kepalanya. Mudahan kita termasuk golongan akhirat. Mudahan. فإذا التبس عليك الاشتغال بالعلم أو بطريق القوم فانظر أيهما تحب أن تكون عليه حال خروج روحك. Bila ikam bingung apakah mutalaah ilmu atau ibadat dengan tariqil qaum, ibadat yang dijalankan oleh orang-orang saleh. Fanzur ayyahuma tuhibbu, coba pikirakan nang mana ikam pina mau aja dan katuju antakuna alaihi, bahwa ikam menggawinya hala khuruji ruhika, waktu imbah mati, imbah keluar roh lalu mati. Nah imbah mati itu najar kita hanya itu upahnya. Bila nang kita gawi ini kita senang menuntut ilmu misalnya, senang benar. Kenapa jadi senang? Karena kita sudah teken kontrak, upahnya akhirat senang, kita masih menuntut ilmu, ikhlas. Atau beribadat senang juga, ikhlas. Tapi bila pengolar nafsu, nak tahu adanya nafsu atau kada ada tahuan gawian tah sing bagusan bersedekah, ya kan bagus lah. Tapi bila dibeduduaan kada rami, bilanya berramian tengah orang banyak rami nyaman bana bersedekah, nafsu tuh masih ada, aplikasi nafsu masih hidup, maka kita disuruh memati. Nah cara mematinya dengan ikhlas. Nah supaya ikhlas apa? Tekan kontrak dalam nafsu, kada hendak upah di sini. Itu aja caranya. Unda hendak upah di akhirat. Dan mbah syair-syair tuh kan, dunia ini hina. Orang nang berkecimpung mencintai dunia ini mau. Hidup mereka nang bercinta lawan dunia ini tumbur, ada tenangnya. Senyaman-nyaman orang yang nyaman jadinya takutan itu Tuhan nang memadahkan. Ham lawan kaum kada hilang dari ahli dunia. Asa takutan miskin, asa takutan dihina orang. Padahal waktu pujian tapi takutan. Berapa banyak orang yang kada terima, padahal prosedur pejabat itu bila 10 tahun kada boleh lagi kelak. Prosedur kelak, prosedur ya kelak. Awal lagi lah mengarasi, awal lagi kelak. Jadi apa aja pasti ampeh. Nah karena sudah taknya nyamani jadi pejabat, lalu batasannya ampeh. Nah nenek lalu aja pina. Nah naman garing. Aku bingung waktu pilkada semalam tuh, sampai rumah sakit tuh menyiapkan kamar stres, bingung gua kok. Mau dia dibacanya sudah. Fakta lah, ada jar-menjar kalau itu. Han jadi bijak pula pilkada nih molah mau pilkabi molah kada betianan. Aduh, kita akhirat. Sayyidatina Fatimah menggiling gandum. Nah, giling sekan memakan laki lawan anak.
ngangiling gandum berputar kada kedelai jar kedelai jagoan hurufnya sama bang. Jadi ditapak oleh Rasulullah, Fatimah kita akhirat buntung kita akhirat buntung semangat sih dia gawe. Fatimah unda lihat di rumahnya waktu ada nang manggani inggih bahaya ulun kada kacakan iya kah sih ndemadahakan aja Fatimah nang nyawa gawi itu nah sekali nyawa memasakkan laki nyawa anak nyawa itu sebiji dan bentuk sama bahagia ndemadahakan benar aja Nabi. Jadi makin banyak gandum makin banyak pahala aja nyawa urus nih bonol pahalanya. Mulai itu Fatimah kada hendak lagi dibantu oleh siapa. Tangkap sini terus kawian kenapa? Orang akhirat. Ini orang akhirat lalu rajinan naik. Pokoknya kayak ini aja sudah ikam berpintar-pintar ikam aja nama pintar-pintar. Di kampung tuh ada masjid, ada langgar tuh di rumah ikam pulang. Pindah bagendang lawa sapui. Jangan menghadang orang sapui. Pulilit tendang lawannya, dijin lawan laba-labanya tuh. Pindah dulu pintar raya tuh. Bertajak rumah di langgar. Ya Allah. Nah, bersih ini apa? Tikar masjidnya pindah ya Allah berbau kada bagus. Tapas ranai. Kena upahnya di akhirat. Di sini bang, biar tahu kakada ke orang panitia langgar ya izin juga bang dalam artian kada sembarangan juga bang membongkar jendela langgar nih segan menapas tikar langgar kada nih nah kepada ulun kena bilangnya ada waktu nang bersih kada apa ajar panitia nah masuk kita mau bersih ada ka orang ada ka sapui bersih no tuh tilamnya peimaman tuh ya Allah mbahnya sudah sujud siop imam ditapas. Ya kalau batas sak nang putih itu nak olah dua, jadi waktu maampar sebutin simpanan, bila nyarigat tapas ini nang simpanan tadi pasang. Nah, apalagi bulan Ramadan taraweh. Nah, nang begiling itu olah racak saksa, ambil dijual. Jadi bila tuntung kalau 5 tahun udah tapas. Mulai berhasil sampai ke pulau. Coba di Dante olah cadangan dua ini wadah beribadat. Nang bila kita digawi kita gawi nilainya pahalanya kena gonol gaduk banar biar aja di sini dapat pahala apa memang kita ada hendak di sini sajadah pinarigat itu wadah kanda kendahi sudah bulu-bulunya habis kalau lawasan gisang harus jadi bulu sajadah itu hilang diganti aturannya sajadahnya kita nih anak berhasil beribadat anna jopahir minal iman berhasil itu adalah bukti orang itu percaya dan beriman. Nah, lampu langgar mati tukarakan nih kan bapak ulun nah ini lampu nah ulun masakan pun mana panitia langgar ya kalau kita tahu nah duit nah sound system ya Allah wah mek kada nyaring jadi nang di luar di bulan Ramadan tarawih itu aja jingok takbir kah sudah balung jadi jeneng kawan asa balung nyawan dengar lagi kada nah Allah berukuk artinya sudah takbir nih nah pikirakan ya sabilal muhtadin malam tadi bapak dahlan aku insyaallah mengkada Maret April dibaiki Pak Imaman jujur jua tuh banyu calap rumput basah parkir mobil terganggu 2 tahun melihat akan purunnya Pak ya Allah. Aku juga malam tadi berucap, mudahan Tuhan jago membaiki muka halaman masjid raya. Aku jago bener lawan Tuhan. Jadi manusia kan perlu tersinggung. Ikam maaminakan pulang ya Allah. Kayak itu kalau malam tadi bener adalah aku meminta lawan manusia adalah Tuhan. Tuh di muka peimaman tuh rigat. Ban apa? Dicak-cak banyunya pulang. Motor berjalan keluar dagoy ya basah. Nah melihat aja kalau jago Tuhan nah wisi-wisi Tuhan aja kok anu mudahan pian anu membagusakan malam tadi kayak kalau bener kok ikam saksinya awas ikam bareng membantu aku ikam saksinya aku kan minta beneran manusia malam tadi nah
Alhamdulillah kita jangan melihat akan ibadat nina mudahan capat nih tuntung gawian nina kena pokoknya ikam kadusah bebuatan kamu bisa mikirkan ya Allah ada aja duitnya real di Mekah dolar di Amerika nah sudah ikam jangan mikirkan ikam kayak nabila tuntung nikmati nyaman tikam duduk di situ wujuran toh bila hujan ada kehujanan insya Allah toh kecuali hujannya tuh dasar wihai. Siapa guru nang membangunakan ya Allah Ta'ala bore mana tujuan mana gaduhi hal ehwal orang muna mujur ke menanggung sia luput pokoknya sedapat mungkin ini nah mulai bahari asal tenda pakai ini yang penting hujan kada dulu walaupun bunyinya ini ku pikir akan pulang kena berpikir bener ya nang penting dulu seadanya kada dilihatakan sama ikan tuh raca pun kada tapi rajin tuh berpikirlah nah cawat utang tapi gantung di besi ranjang cawat kan seminggu belum ditapas hakun aja guling itu nana kada berpikir kan juhud pang randam berapa ikum dah imam nang bila jalan titian situ tercabur menuju langgar babila mikirakan utak di bari Tuhan diandak di mana duit ada rezeki labihan anu ulah kang tihang pasangakan upahnya babila ya herat lalu jerurang siapa aja nang menggawin itu lalu saya tahu ada perlu tahu kada dipuji orang juga kada apa malah kita nang menyumbang misalnya nih membangunakan langgar lah tihangnya ulinnya lalu imam tadi nyaman berjalan lalu kita nih wah nih tuh jar sugih di kampung aja menyumbang langgar kada padahal kita nang menyumbang orang kada tahu lalu menyambat biar aja kenapa kita kada nak upah di sini juga santai aja muhanya mau hikam juga kada perlu nang pinano santai orang bon itu aja sugih aja di kampungnya kada ada menyumbangnya biar aja padahal di kami nang membangunakan titian itu jadi imam jadi selamat ya Allah coba pikirkan ikamlah sawat ayam maharam di muka pak imaman tuh nak kayak apa kada utak nih nak babila kada terpikirkan nih beribadat Allah no melarak ayam haram kan seram lah nya menjaga anaknya nang itu daripada nang entalunya itu daripada diambil orang empat dua takbir sama tuh nah, pikirkan pang dijauhkan cariakan kurungannya nih kalau bapak juga aja ya Rasul maka bahayumu tahulah bahayumu binatang nang halus nah imam nah kada dialihi juga kataraan ayam nang Masya Allah ada kan paham aku maka alasan pulang mudahan berberkat ya yang mulun guru aja ini akhirat lawang langgar tuh nah model miring apa dipikirkan ini rumah Allah Ta'ala pikirkan engselnya dibaiki kuncinya ini kada biar hasil tujar langgar jualnya nampun udah jawab mualnya kada tahu di akhirat nih orang inya mikirkan rumah aja mewah nah jadi hasilnya mari kita berantas kita karasi nafsu nang hendak dunia ini kita harus mencoba mengalih dan melebarkan pandangan bahwa kita hendak akhirat. Isa tadi tuntung jam 8 seperapatan lah pernikahan setengah 9 nih setengah 10 sejam dah aku ke Nadang dulu kami unggut gitu aja pastagil deh bila sudah kita masih ketujuh walaupun upahnya kena di akhirat ketujuh aja kita gawija itu ikhlas tak fa in kunta tuhibbu an takhruja ruhuka wa biyadika al-karrasu li ikhlasika fi talabil ilmi wa qasdika bihi wajha Allah fastagil deh bila ikam masih ketujuh aja keluar roh ikam di tangan ikam itu kertas upahnya kena di akhirat karena ikam ikhlas menuntut ilmu tujuan ikam hendak upah di akhirat ridhonya Allah Ta'ala fastagil bih terus itu ciri sudah wa in kunta takrahu dalik wa tuhibbu an takuna fi dalikal waqti mustaqilan bi dzikrillahi mathalan la bi talabil ilmi fala tatlubil ilma bal istagil bi ghairihi bila ada lagi naikam lebih ketujui misalnya berzikir kepada Allah padahal upahnya karena di akhirat juga gawinya juga zikir kepada Allah ada apa juga Masya Allah lianna dzalika bilanya kita menuntut ilmu pengoler anu berzikir nang nyaman nah nang ini mah nang nyaman nang kita cari nang nyaman
digawe karena upahnya di akhirat tapi teh nyaman bejikir ada menuntut ilmu ini pina pengoler berarti kita upah di dunia tak pina pengoler tanah upah di dunia tak maka sama-sama akhirat menuntut ilmu di akhirat bejikir akhirat kenapa jadi menuntut ilmu pengoler bejikir anu teh nyaman mbah didatangkan tadi pemandiran nyawa upahnya kena aja lah lalu pina pengoler aja menuntut ilmu anu rajin bejikir udah zikir dibaca menuntut ilmu mutalah kenapa itu tadi Pak. Maka orang anak upah akhirat pian bisa sembunyi ya tapi mau betampai nya anak upah di akhirat Pak orang kada perlu tahu nya wa kafa billahi syahidah wa kafa billahi alima kada perlu tahu orang karena memang kada hendak di sini dicarinya upah tuh kada hendak di sini bilanya kita nang pengoler itu lalu li'anna dzalika dalilun ala adami ikhlassika fihi nang pina barat menggawi itu padahal kita betekan kontrak itu lo barat menggawi nah itu dalil adami ikhlassika fihi jujur kita kan dosa alih bilanya berduha tuh ada sing sugihan lalu pina pengoler berduha nyata dah kada ilas kalau orang hendak akhirat upahnya kena di sana biar kada sing sugihan tetap baik rajin itu nyata sudah nah cuma mudah-mudahan berkat umur berkat menuntut ilmu mudahan 40 tahun ke atas kita sudah jadi orang akhirat mudahan ini penting karena Imam Ghazali udah berucap bila sudah arba'in sanatan 40 tahun itu tengalih sedikit anu buasinya Pak betagar benar sudah nah jadi selama belum 40 tahun berusaha untuk jadi orang akhirat pas umur 40 tahun sudah jadi orang akhirat lalu hidup nyaman banget tuh nyaman banget tuh karena nang orang akhiratnya nang nyaman orang dunia ada dengan nyamannya walaupun inya sugih walaupun inya berduit kada dengan nyamannya cari aja di mana kawadah kada dengan nyamannya selalu kada tenang kenapa inya kada akhirat nya ada akhirat nang nyaman banget tuh jadi jeneng laki ikam nidingai nyaman banget tuh belunggar bahari sasak lagi aja anu bujang ya kan penganten sakit dulu tuh kasihan bagagamat pintarnya gamat bacaan bismillah nah apa kacamata pinggangnya kacamata bulur pulang ketinggal kacamata kemana membuat kalau tak pusat teh dilihat dulu anu pengantinnya di survei dulu luang mana jangan sembarang masuk guha kalau tahu guha bahan itu nang dimasuki survei dulu atau dibantu oleh bini gitu nah ya Allah sini yang ngajak ikannya tertawa tapi sakit hati ya kedahulu orang pulang ya bulik tak mau melihat orang nikah bulik dari pengajian mengocok ada lah nah jadi untung kayak ikam ini nah anuman kayak ini sudah ada di si pedoman bahwa dipikirkan sewaktu-waktu tuh akhirat orang bahari tetapi ada nang memadahi nang bahari itu memadahi kemegawilah cari gawian lah dunia aja nang dipadahi dunia aja nang disuruh kada ada nang kepikir kam naik begawi tapi karena pikirkan akhirat gua bangun rumah di akhirat bangun bangunan di akhirat bagus salamannya ada mana disuruh mengaji disuruh sembahyang tapi karena nyawa bila sembahyang nyaman di dunia juga pulang karena nyawa bilanya menuntut ilmu karena nyawa sugih di dunia juga pulang kada ada marah ke akhirat tuh kada ada nang karena nyawa bila menuntut ilmu ini sugih di akhirat karena nyawa bilanya beramal nyaman dia kada ada nang daripada itu nyaman di dunia lalu terpancing nya anak nyaman di dunia lalu rajin menuntut ilmu lalu rajin beramal napa nang diunting anak nyaman di sini Pak nah mulai didikan seorang dua sudah anak menyuruh nyaman di sini lalu inya terbiasa mulai lagi halus sampai umur 40 sampai lebih 40 pikirannya nyaman di sini ada orang-orang soleh bahari apalagi banyak alawi para habaib dzurriyyat rasul yang di atas mereka itu selalu menginginkan anak dzurriyyat mereka kada hubbud dunia kada ada yang nyuruh nutut ilmu nyaman di dunia kada nyawa kena nyaman di akhirat lawan Tuhan parak itu nang mereka pandir ada kita ini terpaling nyawa nutut ilmu kena nyaman di dunia nyawa sembahyang nyaman di dunia lalu rajin emang ada bukti bila sembahyang lalu payu berjualan bujur jar abah bujur jar mama tapi hasilnya apa hubbud coba aja pikirkan nih Kang
untung ada nang ngemadahi ini, oh kayak itu hidup sekalinya begawi kebaikan tuh upahnya kena di akhirat. Jadi kadang saya mikirkan di sini kita tadi biasa sudah upah tuh di sini. Nyawa baik-baik lawan orang kena orang baik lawan nyawa. Baik-baiknya lawan orang kena nyawa di surga nyaman. Udah mau baik kayak orang mau kada urusan nomor sejuta. Yang penting kita baik lawan orang selesai. Nah, repot. Ini kita dididik minta balas di sini juga. Nah ini nih, ya kah iman dengan Allah, iman dengan akhirat selalu dipenting. Bismillah. Wal kalamu fil qadari zaid ala ma la budda minhu minal ilmi. Ini kata-kata adalah sekedar yang lebih daripada sesuatu yang penting daripada pengetahuan yang harus kita ketahui, yaitu bahwasanya kita itu hendaklah ikhlas. Nah supaya ikhlas kita harus cinta akhirat bukan cinta dunia. Selama cinta kepada dunia pasti upahnya hendak di dunia. Apabila sudah cinta akhirat insya Allah upahnya hendak akhirat. Kemudian min alamat ittiba'il hawa al-musara'atu ila nawafil khairat wa takasul anil qiyam bil wajibat. Cirinya kita kada ikhlas mengikuti hawa nafsu, membela kepentingan nafsu, ialah bila nang sunat rajin menggawi, bila nang wajib pengoler. Pertanda kita kada ikhlas, pertanda kita kada bujur, pertanda kita mengikuti hawa nafsu. Amun Allah nang kita pandang nang wajib dahulu digawe, mun manusia nang kita pandang nang sunat karena di situ padang pujian. Nang wajib ini kada padang pujian, nang sunat nang padangnya pujian. Orang nang tahajud tengah malam tenang dapat pujian. Pun sembahyang subuh itu sebertaan pang sembahyang subuh. Ya Allah. Sembahyang duha rajin. Kenapa di situ padang pujian? Mun zuhur itu kada benar memujinya nya semanyaan sembahyang zuhur. Dah bilanya rajin sembahyang sunat nang wajib pengoler, jelas orang itu hendak pujian dan nafsu dan mengikuti akan hawa nafsu. Minta ampun insyaallah sambungannya Sabtu akan datang. Wallahu a'lam.